Parlamentu rejeita proposta alterasaun ba orsamentu Ministériu Finansas tinan 2026. Deputadu husi bankada opozisaun aprezenta proposta alterasaun rua ba orsamentu Ministériu Finansas iha Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, ne'ebé envolve programa funsionamentu no dezenvolvimentu institusionál. Husi proposta ne'e, bankada opozisaun husu atu hasai millaun 400 husi programa ne'e, no atu redús osan ho montante millaun 149 resin husi rubrika sira. Deputadu António Bianco hateten katak alokasaun ba servisu profisionál mak millaun 600 resin, maibé la klaru. Ba tinan 2026, alokasaun aumenta ba millaun 1 resin, maibé impaktu atividade seidauk klaru. Ita haree ba programa funsionamentu i dezenvolvimentu institusionál. Prontu, ami haree katak tinan-tinan osan iha ne'e mak barak ne'e, ita-boot tau osan barak. Prontu, iha 2025 ne'e, ita tau 686.614. Iha rubrika ne'ebé servisu profisionál, ho montante, rubrika profisionál, ha'u la temi barbarak. Maibé iha 2026 ne'e ita tau 1.403.967. Montante ne'e boot mós ne'e, sa'e ne'e. Entaun la hatene uluk ne'e ita-boot uza osan hodi halo saida mós ami la hatene. Agora rasik ita-boot hasa'e tan osan tan, sá tan. I ami halo proposta ne'e para ita-boot denúnsia buat ida uluk ita-boot halo ho orsamentu ne'e. I agora ne'e atu halo saida osan montante ne'e. Tanba rubrika ne'ebé hanesan. Iha resposta, Ministra Finansas Santina Viegas Cardoso hateten katak alokasaun iha servisu profisionál uza hodi halo pagamentu ba servisu limpeza, seguransa, impresaun dokumentu sira, publikasaun sira. Tanba ne'e, Ministra Finansas husu mantein alokasaun ne'ebé aprezenta, tanba permite Ministériu halo funsionamentu regulár no kontinua reforma jestaun finansas públika, inklui lejizlasaun impostu no implementasaun sistema integradu ba Autoridade Tributária no IVA. Primeiru lugar, ha'u hatene katak loos duni se, ha'u hanoin katak distintu deputadu hatene, maibé hakarak husu atu pronunsia iha ne'e. Se ita haree orsamentu Ministériu Finansas nian 2025 kompara 2026, iha redusaun ne'ebé mak signifikativu iha ne'ebá. Maibé atu esplika de'it kona-ba proposta ne'ebé maka atu haree ba iha servisu profisionais. Ha'u hanoin ohin distintu deputadu ko'alia kona-ba servisu profisionais ne'ebé mak iha subprograma, ne'ebé mak 686.614, no mós distintu deputadu kompara fila fali ho servisu profisionais hatudu Ministériu Finansas nian ne'ebé maka 1.403.000. Entaun, kuandu ita kompara iha subprograma ho programa, katak iha programa nian sei boot liu, tanba nia akumula husi ida ne'ebé mak mai husi subprograma sira. Ida maka programa funsionamentu institusionál. Iha servisu profisionais, se ita haree iha ne'ebá katak servisu ne'ebé maka Ministériu Finansas presta ka selu husi item ida ne'ebé servisu profisionais, servisu sira hanesan limpeza, servisu ba seguransa nian, no mós inklui ba servisu sira ne'ebé maka imprime dokumentus, livru, publikasaun sira ne'ebé maka Ministériu Finansas iha, inklui livru orsamentu, no mós livru sira ne'ebé maka mai husi estatístika nian. Katak inklui mós ida, wainhira lisensa ne'ebé maka wainhira Ministériu Finansas tenke selu ba kompañia Bloomberg, para atu bele hetan lisensa hodi akompaña ba investimentu. Hodi nune'e, iha votasaun proposta 42 no 75 la pasa, nune'e Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026 ba Ministériu Finansas totál kuaze millaun 20, aprovadu ho votu a favór 42, abstensaun 23, kontra zero. Orsamentu ne'e fahe ba saláriu no vensimentu, bens no servisu, kapitál menór no kapitál dezenvolvimentu. Aleinde ne'e, orsamentu ne'e mós sei suporta programa jestaun finansas públika no funsionamentu ba dezenvolvimentu institusionál. Adriano Verdial, Agostinho da Costa, GMN.